Selamu aleykum şima rê. Ez ewta yew estanik vana, estanik bi ziwanê Zazakî, bi ziwano şîrîn, bi ziwano weş, bi ay însano qedîm halq o, eno Mezopotamya de, Orta Doğu de, ay însano rewna ewta, yanî ma vanî yerleşik, însanê verêne va ziwanê jî vana. Yew ziwano za weş o. Ay tira fehm biko, înşallah ko za baş bo. Vanî zemanê verê de di hebî dostî benî, di hebî dostî. Benî dostê yewna. Vanî ma kam dorî gurumê ma biherbî, ma ay bînî, ay bînî rê yardim kenî. Tamam, soz danî yewna, şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman. Dosto yew zaf aqilî û cîr o, dosto bînê zî tikî saf o. Ey ay dosto cîro aqilî zaf zengîn beno, rocê gurê jê pîs şono, zirar keno, malê jê qedêno, feqîr beno. Ey dişmîş beno, vano ez seka, vano ez şêra yew dostên bi, şêra hetê jê qe nişno tay çî bidim, ez newe ra xwu rê dikano wirdêk aka. Rayîrî sernano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Ey eyro bo ma ereban rey, timofîlan rey, teran rey, trênan rey şino. Ey verê ya istor bi, ya her bi, ya zî deve rey şinî. Ey yeno kê dostê xwu dano berê jê û dostê jê vano ti çiman ser hamey wêra, heta ewta çimanê mi ser hamey. Vano çiman weş bo. Ey ma Zazay verêne wexto ke yew misafirê ma bêro, ma verê nonê jê danê, xizmetê jê kenî, ma hema mirazê jê persenê. Ey eno nonê jê dano, xizmetê jê keno, bendê vano dostê mi vaj, vano xeyr û tu wêra heta ewta hamey, nayê to çi? Vano wila dostê mi ez e. Vano ez feqîr bîya, ez zaf zengîn bîya, ti zanî, vano eyro çîyekê mi çin o. No esto, doz çin o, do esto, no çin o. Ey la vano ti vanî se? Vano ti tikî mi rê yardim bikî, belkî vano ez baş ba. Vano ber, vano ewta ay çîyok min o vêşî yo, vano hon to rî ber biroş xwu rî, newe ra yew dikan. Ey ay malê xwu nê vêşî pêro dano bide, o beno roşeno, o gêno beno dano derî dikan akeno, o dikan akeno, newe ra zengîn beno, îşê jê weş şono, Homa û Teala gurê jê pê ano, zaf weş şono. Ey weş şono, dişmîş beno, rocê gilana rayîr ser nino, vano wila şêra kê gilan dostê xwu nê ay safî. Yeno rayîr ser nino, ha ewta, ha wêra yeno kê dostê xwu, dost vano xeyr û ti amey, vano wila ez ameya, vano yew îşê mi kewto to, yew mirazê mi ti gerek veynî. Mirazê to, mirazê to çî tu wêra heta, wila vano ti soz bidî mi, eger ti mi ra vajî se, ez mirazê xwu to ra vana. Feqet ti gurê mi nêkenî, ti soz nêdanî mi, ez dana piro nimaj şona. Vano vaj, dek mi het esto ez ko bika. Vano to het esto. Vano xeyr o, vano bo dostê mi, vano ti yew keynek ra hes kenî, ti zaf tira hes kenî. Vano ena keynek, vano mi zî vira tira hes kerdê. Ez gedetê de aşiqê je, mi tira hes kerdê. Vano ena geda, ena keynek ra fek vera ez gêna. Ên dosto saf dişmîş beno, heyra vano ena keynek ra ez ande hes kena, waşta min a, vano êdî mi nîşan kerdê. Vano in dostê mi wêra heta ewta amo, vano ez tira hes kena. Babam vano ez tamam. Ez fek tira vera dana, qay xatirê to, ti wêra heta ewta hamey, qay biratêrî, qay dostêrî, qay ez fek tira vera dana. Fek tira vera dano. Ey şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman, rocê gurê mêrdimê safî zî ters şono, o zî zirar keno, dikanê jê çîyek nêmano, feqîr beno. Ey ma vanê xurûr, yanî însan esto û xurûrê jê pîl o. Vano şêrê hetê kamî, nêşêrê hetê kamî, vano wila ez ko rayîr sena şêrê hetayê dostê xwu, vano de qet mi xwu het nêşuxulneno. Vano rî mi nêgino tira çî biwaza. Vano belkî mi het xwu bişuxulno, ez zî xwu derî yew îş bika. Ey rayîrî ser ano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono kê dostê xwu, selamu aleykum, aleykum selam, dostê mi xeyr û ti amey. Vano wila ez hameya kî ti yew îş bid mi, ez zî xwu rê bixeftîya yew loqmê no bora. Ey ewn dişmîş beno, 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 vano dostê mi, vano ha, vano ez îşok bida to çin o. Îşok ti bidî mi çin o, ey vano ti zanî wila. Ti di rey hamey hetê mi, to mirazê xwu va, mi mirazê to beca. Feqet vano eger ti mi nêşuxulnenî ez seka. Ey nimajî beno do serê sibay rayîrî ser nano ha ewta ha wêra yeno ke ma vanî gilana niga yeno. Ereba, tomofîl, terê, trên çinî niga yeno, herê jê zî çin o wenîşo, istora jê zî çin. Rayîr yeno ma nê ma vajî koyan o, royan o, layan o, berekan o vêreno, ha ewta ha wêra yeno dere ro vêreno, yew mêrdimo yextiyar şono vernîya jê. Selamu aleykum, aleykum selam, vano xeyr o, vano willa, vano ewlad, vano ez zaf nêweş a, o vano min tay daru. Ma zazakî îlac ra vanî daru. Vano daru mi rê lazim o, o vano ez nişna bigîya, perêm quriş çin a. Eyla vano ti se, vano eger ti şînî mi rê îlac bigî bê ez bora, ez zaf serê mi dejeno. Ey vano ewta vinde ez şona. O wêra vindeno, ma vanî sûke, şaristan, rayîrî ser no yeno şono şaristanî man sûk de. Ma êk cawk darû nusenî, ma êro vanî ezhane, cayê darû rusenî wêra gêno, ay îlacê jê gêno, beno dano bide, vano ha îlacê to ez şona. Ey vano ewla ti şonî, vano ez to rê yena, vano ewta ca çin o ez şêra. Senî wa ca çin o, willa vano ez to rê yena. Ey pêrê vano bê ma şêra, ti pî mi ez ewladê to, ma xwu rê şêrî kê mi. Rayîrî ser enî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî kê jê, roj şono, di rojî şono, hîrê rojî şono, çar rojî şono. Ey ay mêrdimo saf zaf temîz o, qîmet dano ay yextiyarî. Ey rojê tebera yeno, eger ay yextiyar nêweş o, eger şîyo rehmet, serê xwu başna ser nawo, başna ver di zî yew mektub nuşto wêra ronawo. Ey ma vatê verê pîlê ay wêrey, mersa ay şaristanî, ay sûk, ay dew, ya qadî bi xeber danî vanî o mêrdemo yextiyar ewta merdo. Gênî ê hewa nanî, milet yena pêser û qadî gêno ay mektubê jê akeno ewnêno. Eger wêra nuşto, ez malê mi çik esto mi ser o qeyd kerde, ez hîbê enî lacekê feqîrî kena. Enî mêrdimê safî kena. Ey ay dosto saf hen kêfê jê yeno, hen zî zorê jê şono. Vano eno mêrdim kê mi merd, eway pî mi bi. Ey şo zeman bê zeman mal bi zaf. Newe ra heywanan gêno, dikanan akeno, gêno wila ez qarşî dostê xwu de şê yewna dikan dostê xwu de aka, wa bizan bo ke ez nigan ser o ya. Şono ay dostê jê qarşî jê erdî gêno yewna ban wêra virazeno, verê di qatî virazê vatê qesr viraşta. Hewa jê yew qesr virazeno û wêra. Ey şo zeman bê zeman rojêk dî ki yew mêrde û cenî hamey da berê jê ro, eger yew cenîya yextiyar a. Eno dosto saf şono berî akeno, vano xeyr o emey, vano willa vano ez veyşan a, eyro çand roj mi non nêwerdo. Vano ti kî ti yardimê mi bikî, yew loqmê non bidî mi, belkî vano ez baş ba. Ey vano emey bê, vano mi zî nonê şandî nêwerdo, bê ma xwu rê pêrey borî, roşî borî, vano sko. Ma sekî. Ey anî non ronan, oyo cenêk pêrey wenî, cenêk ra vano, vano ti şona cayê to esto, cenêk vana wila lacê mi ne cayê mi esto şêra ne ez xwu rê ewta bena. Ey vano emê ti ewta be, ti maya mi, ez zî ewlada to, ma xwu rê pêrey de ewta benî. Ey vanî tamam. Ey pêrê di wêra benî şo zeman bê zeman, o şon tebera xeftêno, emik zî non virazena, çî virazena zeman, ey rojê nay tira vana kî a cenîya yextiyar. Vana lacê mi bo ti zengîn î, emrê ma şono, roj bi roj şono, vano ti xwu rê bizewicî ya. Ya eno vano emê ez nêzewicêna, ez derdê cenî xwu nêkena. Lacê mi vano bo her ki şêro ti yextiyar benî. Malê to esto, to ra pey mal kam bide winîno. Efwe bikê. Ey vano tamam, vano tamam. Vano de xwu rê şo yew veyne. Vano ti wexto to kam de qebul ke emê, vano ez ay qebul kerda. Ay o e, cenêk şona der yew veynena. Yena veynda jê dana, vana mi yew keynek dîya, hela bê bownî, veyn to rê bena nêbena. Eno şono hewnêno, maşallah. Keynek heway çilaya, heway çilay veşena, keynek bownî terbe dîyo, edeb dîyo. Yanî ma vanî koklîya. Ma vanî cenî zî estî, cenî kok zî estî. Cenî zî estî, cenî şeqlor beqlor zî estî. Hewnîno cenîya tam koklîya, heme çî zan. Yanî ma vanî soylî, cenîya ewa. Ey yeno vano willa amê ena mi rê bena. To rê bena lacê mi e. Wazenî ma vajî ma serê aşm veyvê to kenî. Ey eno dosto safî de vano temam, xelat vira keno, ay însano ke ê sasneno, ay çewrêk sasneno, manê sûk de hemen hemen hemî ra vila keno. Ma vajî serê aşm veyvê jê yo. Eyro ma vajî mersela, ma vanî di gün salonî, wêra bêra şîna, verê ay wa nêbim. Meydanê dew de veyve kerdê. Ey xwendî jê pêro yenî ser, eno zama danî dawul zurna, ma vajî şonî şand beno, hêdî kenî xwendî vîyabî. Hewnî ey xelat erşawit ay dostê xwu rî zî. Ay dostê jê yo aqilî yo ku ya çî daw bide, ê derî yardim nêkerda. Hewnîn o zî ame wêra. Eno vano, vano gelê xwendîyan, vano ha gelê misafiran, vano gelê meymanan, vano mi goşdarê. Vano ez filan kes a, filan ca ra ya, vano an malên bi, vano yew dostên bi, dostên. Vano ma bîbî dostê yewna, birayê yewna. Vano di ray ê qewbîya hame kê mi, rayk malê xwu vinî ke, feqîr bi, hame kê mi, xwu vist kê mi, mi çi mîyo vêş bi mi da bide. Vano ê girot berd, vano ê mal girot dikan ake, vano verênî zengînêr bi. Vano ra bînê, vano gilana hame kê mi, vano yew keynek ra hes kerdê, vano hame kê mi, mi ra va wêre ra heta ewta ez ameyo mirazê mi di kewto vaj. Vano va vaj, ege mirazê to mi rê beno, ez ko bika. Vano mi ra va ney son, soz bid mi, hema. Vano va soz, eke mi rê bibo ez kena. Vano mi ra va ki a keyneka ke ti ra hes kenî esto ya, va ez a keynek ra zaf hes kena, ez gedetê ra ti ra hes kena, ti gerek a keynek ra veradê ez gêna. Va mi ez dişmîş bîya, bîya, va mi semedê jê fek a keynek ra ez verada. Va bo hanî ku wêra di vindetew, va vengê mi şono bide. Va wa veng bêro şima. Van dostê ana wa. Demek ki dostê, dost, dost xeyrê dostî nêwazeno. Ey wexto ku ana vano, bütün xwendî vindenî ê ra hewnênî, ay mêrdimo aqilî dosto ku ra de heme tê tira hewnênî, çimkî sankî bi îhanetcî. Ay dost dest, ay dosto aqilî destê xwu berz keno, vano, mi zî goşdarê, vano şima ê goşdarit, vano 5 deqî mi zî goşdarê, vano derdê mi zî esto, ez zî vana. Ey milet vindena, ê zî goşdarna, vana bo mi ra bonê. Vano eno dostê mi, eno dostê min o kaka zewcîno zama esto ya, vano zaf baş o, zaf temîz o, zaf merhemetlî yo. Vano çiqak vaca tayek yo. Vano ay ma bî dostê yewna, ma soz da yewna, ma gerek yewna rey yardimî bîk. O biko ez yardim kena, ez biko o yardim kena. Va doğrî vano, va mi ez kewta, malê mi şi, vano ez perîşan bîya, vano ez hameya mi tira va kî dostê mi. Wellahî çiyekî mi çin o. Malê xwu vinî kerd, ti mi rê yardim bikî. Ez xwu rê yew dikano wirdêk aka. Belkî durumê mi baş bo. Vano kê jê çi vêş bi vano da mi, mi be dikan ake, mal rot, ez newe ra zengîn bîya, verîne zengîn bîya. Vano ra dîna, vano ez dişmîş bîya, o yew keynek ra hes keno. Keynek ra zaf hes keno. Vano keyneke raşt nîya. Ê xapênina malê jê wena. Vano mi rayîrî ser na, ez ameya şiya kê jê. Vano mi tira va kî tena keynek ra fek verad ez gêna. Va mi zana ez şire tira vaca, o fek keynek ra vera nêdano. Feqet semedê dostê ez şire vaca, semedê mi fek tira vera da. Va şiya mi tira va, o va semedê mi, dostê mi fek a keynek ra vera da. Va mo keynek ra pank ke, va keynek pîs bî. Keyneka kuçan bî. Va keynek mi nêgirot. Va mi semedê jê ana va kî ê keynek ra pank a. Vay dîne ena. Vay hîrinan zî va ewet bo weka o zengîn o, hema hema mi zengînêr o. Va wêra ban viraşto, va wêra dikan akerdo, va wêra kole estî, va nêza çi esto. Va eno mi warişta o ham ê malê xwu wexto ki vinî ke bîya. Va o hame hetê mi. Va ez dişmîş bîya, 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 bîya. Va mi va eno xurulî yo însan o. Ez çî bi derda nêgêno. O vano ke ez hetê to bixeftêna. Ey va wijdanê mi nêdano o hetê mi bixeftîyo. Va mi ra carmêdîr o, mi ra cîrêr o, mi ra jîyatêr o, mi ra aqilêr o, însaflî yo însan o. Ez senî binê emirê xwu di xeftinina. Vam îş nêda bide, vam vaz îşo bida to çin o, tu şo. Vay da piro hame va şiya mi peyd ay mêrdimo yextiyar bivaya, vay pî mi bi. Va ez şiya mi dî mi o temê ke, vam va tu şo vernîya jê, vaj îlacê mi çin o, vam va o rehmanlî o to rê yardim keno. Wexto ke to rê yardim ke, ti anawa, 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 anawa derî bik. Va pî mi şi vernî û va pî mi reçetê xwu da bide, va reçete girot şi pî mi rê îlac ke. Va çikî rehmanlî yo, va şono. Va îlacê pî mi girot, va pî mi şi bi misafirê jê, meymanê jê, va pî mi kê jê re nêşi. Va pî mi heta ke nêweş kewt, va wêra di me, va pî mi girot a yazî nişt wêra, va a yazî mi nişta. Va malo ke pî mi re mend, va mi pêro dewrê jê ke. Va mi va wa xebera jê çinê bû. O xurûlî yew însan o, behdê nêgêno. Va ê diyîna, va ez va aya yextiyarek va şî kê jê şew bî misafirê jê, va ez veyşana, va a zî maya mi bî. Va maya mi şî kê jê, va ez veyşana, maya mi va mi va çikî wa şêr tira vaj, o rehmanlî yo, maya mi rê wayirê keno, nek nêzewcêno. Va maya mi and aşmî kê jê min xizmetê jê ke, va maya mi rik ke, va ez to zewcnena. Va ti lacê mi, ez maya to. Va maya mi verd nêşi, va maya mi ra va şo mi rê yew veyn, ti kam vênên veyn. Va maya mi hamey, waya mi derî dî. Va bo a vêk esta ya, va a vêk wa min a. Va ma waya xwu day bide, va ma marêja birna. Va a vêk zî wa min a. Ey wexto ke ana vano, her kes de çipikan dano piro, ey şonê rî yewna, yewnana hes kenî, vanê heqeta dost dost o. Gelê embazan, yew dost, yew dostê mêrdimî esto, dost dost o, wexto ke pê di raşt bî eya, kam kê rê baş o, pî kê, biray kê, mêrdimanê kê başêr o. Dost gerekê qîmetê dostê xwu bizamî. Dostok rojo teng pey kê di bo. Dostok rojo pey di to çin esto ya, ay fek tira verad. Yew însano baş, baş o. Însano nêbe, nêbe yo. Însan qet dişmîş, degiş nêbeno, exlaqê xwu nêfîneno. Maya min a rehmetî vatê hewt di çî yo, vatê hewtay di zî ay o. Vatê xuy şîrîn, vatê heta pîrî yo. Semedê ay way, ma qîmet dayîn dostê xwu, ma dostê xwu bizanbî kam o, se keno. Gelê Zazayan, ez ewta şima rê vana, ma Zazayî, ma ziwanê xwu qîmet biderdî, ma deger bidî ziwanê xwu, irf û edetê xwu rî, erdê xwu rî, herra xwu rî, ziwanê xwu rî. Bew ma şaro verênî, ena Anadolî de yerleşik ma verêna ma yî. Ma ne ziwanê xwu rî wayirê kenî, ma ne erdê xwu rî wayirê kenî, ma ne malê xwu rî wayirê kenî. Bew şar tehda ma keno, ma Zazakî qal kenî, henekê ma kenî. Semedê ay way ma wayirê Zazakî rî bikî, ma wayirê ziwanê xwu rî bikî. Ziwanê kê şerefê kê yo. Ez ewta xatir şima ra wazena, aydê xatir bê şima hemîna, weş bê, manê weşê bê.